E ta un malesa di weso hopi comun. Y osteoporosis varios biaha no ta wordo trata y diagnostica. It makes you more susceptible to fracturing your bones, breaking bones with minimal to no trauma. Avansa den edad, e masa di nos weso ta disminui. Especialmente den hende muhe despues cu nan haya na menopausia. 90% of our skeleton is built when we are young. So we have until our twenties, maybe our thirties to build our up to our peak bone mass. Dòkter Jablonski a rekomendá algun punto importante pa asina mantené nos wesonan safe i evitá sierto leshonnan. Number uno, peso di nos kurpa. Tin un peso abou òf di mas hopi lo por impaktá e kalidat di bo wesonan. E klave ta pa mantené un peso saludabel. Number dos, no mas ku un bebida alkohóliko pa dia. Alkohòl por afektá salud di bo wesonan i subi e riesgo di osteoporosis ora bo tin un edat mas avansá. Number tres, no huma. Humamentu por laga bo wesonan bira débil. Number kuater, hasi ehersisio. Resistance training with lighter weights if you do have osteoporosis so you're not putting too much stress on your spine. I finalmente, number sinku, kalsium i vitamina D ta dos suplemento ku ta hopi importante pa mehorá i mantené e masa di bo wesonan. Si bo no ta haya sufisiente suplemento den bo dieet, Dòkter Jablonski a rekomendá ku ta saludabel 1000 miligram di kalsium pa dia pa hende muhé hóben i hòmber bou di 70 aña di edat. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Tele Noticia.